นี้เราก็เดินอยู่ในเรียกว่าน่าจะเป็นชุมชนที่เขาอยู่อาศัยกันจริงๆนะทีนี้เราผ่านมาถนนสายหลักเนี่ยจะเห็นแบบของกินเพียบเลยโอ้โหหลากหลายมากเป็นตลาดที่หลากหลายมากแล้วก็ในตามตอกซอกซอยเนี่ยก็จะเป็นแบบชีวิตคนอยู่จริงๆเพราะว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่น่าจะหายากที่นี่แต่ผมว่ามันได้เรื่องของอารมณ์ฟีลลิ่งความดิบนี่ผมว่ามาเต็มใครที่ชอบนะแอดเวนเจอร์เดินดิบๆนี่ผมว่าเสาะตามซอกซอยของเมืองย่างกุ้งนี่โคตรมันไปอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่เอาเป็นว่าใหม่ขนาดไหนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเปิดวันนี้เลยเราไปงานเรียกว่าเป็นแกรนด์โอเพนนิ่งของเขาเลยซึ่งใหม่จริงๆน่าจะไม่มีรายการไหนมาทำน่าจะเป็นรายการแรกเลยพูดถึงอาหารอเมริกาใต้แล้วเนี่ยในกรุงเทพก็หาทานได้ประมาณหนึ่งไม่ยากมากไม่ง่ายมากแต่ถ้าในย่างกุ้งล่ะวันนี้เราได้มีโอกาสไปเขาเรียกว่าได้เทียบเชิญไปในวันเปิดร้านของร้านอาหารประเภทเม็กซิกันสตรีทฟู้ดเป็นอาหารเม็กซิกันเรียวๆนะฮะที่สำคัญเราได้ไปวันที่เขาเปิดร้านกันด้วยไปดูกันว่าเขาเรียกว่า culture วัฒนธรรมของคนที่นั่นในวันเปิดร้านสักร้านหนึ่งกับการทานอาหารแปลกๆมากๆในเมืองย่างกุ้งเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงครับไปดูกันครับนี่อีกร้านหนึ่งที่เรียกว่าฮิปจนแบบแบรนด์นิวฮิปอ่ะมันฮิปจนกระทั่งว่าเนี่ยแต่ตอนที่เรามาเนี่ยเขากำลังแกรนด์โอเพนนิ่งกันอยู่เปิดวันนี้เลยเป็นชื่อร้านด้วยนะฮะตินติน TIN ตินตินก็อยู่ในโซนที่เป็นซอยที่เป็นตึกเก่าทั้งหมดเลยเป็น heritage นะครับถามว่าเป็นร้านอาหารประเภทไหนนี่ก็คือเป็นร้านอาหารเขาเรียกว่าเม็กซิกันสตรีทฟู้ดเป็นอันนี้คือแปลกมากเม็กซิกันที่อยู่ในเมืองย่างกุ้งแล้วก็มีบาร์ข้างในแล้วก็ข้างในฝรั่งเยอะมากเป็นเรียกว่าดึงดูด expat เข้ามาอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศและอาหารเครื่องดื่มมันจะมีอะไรบ้างการตกแต่งภายในมันจะเจ๋งแค่ไหนมีจุดไหนที่มันเป็นไฮไลท์บ้างเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะน่าจะเป็นอาหารเม็กซิกันสตรีทฟู้ดอะไรสักอย่างอารมณ์เหมือนยำแต่ว่ามีกลิ่นของเครื่องเทศที่แบบอเมริกาใต้What is called? Taco. Yeah. What inside here? Chicken? Yes, chicken. โอเคอันนี้เรียกว่าตากุนะฮะตากุนี่ก็คือเป็นแป้งห่อด้วยนี่นะแล้วก็เป็นตัวไก่นะครับแล้วก็ซอสของเขาเดี๋ยวชิมดีกว่ามันเป็นยังไงเผ็ดครับเผ็ดแบบพริกเม็กซิกันอ่ะเผ็ดอารมณ์เผ็ดร้อนอ่ะกินไปสักคำใหญ่เลยเราก็นึกว่าความเผ็ดไม่น่ากลัวอะไรในที่สุดเราก็คว้าตัวคุณทิมมาได้นะฮะคุณทิมนี่เขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการทั่วไปนะฮะเดี๋ยวมาคุยกับเขาดีกว่าว่าตินมันคืออะไร Hello Tim nice to meet you again Nice to meet you สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ให้คุณตินเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่ตินเนี่ยมันคืออะไร Can you tell me about the Tintin Yeah, it's our first opening day, grand opening. We're very much excited. We have a Mexican restaurant concept developed here in Myanmar, together with a expert chef from Mexico City, Mr. Jorge Benal, to make sure that we have this excellent quality food perfectly. It's the first Mexican food in Myanmar? Yangon. It is the first true traditional Mexican food in the whole of Myanmar. So you see that Myanmar is really growing in the food culture, in the food scene. Okay. And we're happy to be a part of it. Okay. And the real Mexican, the real taste of Mexican. The real taste of Mexican, real Mexican street food. Nice tortillas, fajitas, burritos. Everything is homemade and freshly inside the restaurant. Okay. And you're concerned about the taste, like the taste for Mexican and the taste of the Myanmar. Is something quite similar? It's in the base flavors. It's
even as Thai food, Myanmarese food, it's lime, it's a lot of fish sauce, it's a lot of spicy, and all these things combined make Mexican food as well as Myanmarese food. So I'm sure that the Burmese people will enjoy it. Okay. What about the ingredient? You import all everything or the use some of the Myanmar? In Myanmar, it's quite challenging to get the best international grade products. So we go to great lengths for beef. We import from Australia, of course. The fish as well comes from Thailand. Yes. Yeah. But all the vegetables, all these things come from local farmers, Okay. which is really a nice thing. It's the best quality. It's without any pesticides. Okay. It's just fantastically healthy. So they open all days, Yeah, every day open 11 to 11. 11 to 11. Please join us. I hope you really can enjoy the lovely flavors of Mexican cuisine inside Yangon. Okay. It's really historical old city center. All right. Can you tell the audience from Thailand why to come to the travel in Yangon? Why? Because it's such a lovely developing country. The Myanmar's people are extremely hospitable. I have a great time here. Yangon has a very ancient historical background, which is really, really nice for Thai people as well. The fantastic, beautiful temples. Even over there we have the Ministry of the English, almost 200 years old. It's just fantastic. Yeah. ใครที่เคยไปพม่านะฮะอาจจะเคยเห็นตามข้างทางเขาจะมีแบบร้านอาหารที่แบบตั้งกินอยู่ข้างทางเป็นซุ้มไปอันนั้นเขาเรียกว่าทีเฮาส์ครับวัฒนธรรมทีเฮาส์ของประเทศพม่านี่เรียกว่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนานมากนะครับเมื่อก่อนทีเฮาส์อาจจะอยู่ตามถนนต่างๆแต่วันนี้เราจะพาไปร้านหนึ่งครับที่เป็นทีเฮาส์ที่อัพเลเวลขึ้นมาอยู่ในตึกเป็นทีเฮาส์ที่รวมอาหารพื้นเมืองของพม่าหลากหลายมาจัดทำหน้าตาให้สวยงามขึ้นเป็นระดับรีสอร์ทได้ พูดถึงวัฒนธรรมที่แข็งแรงอีกวัฒนธรรมหนึ่งของประเทศพม่าเนี่ยนะฮะก็เราเรียกว่าวัฒนธรรมการดื่มน้ำชาอันนี้ก็คือว่าวัฒนธรรมที่แข็งแรงที่ว่านี้เขาเรียกว่าทั่วทั้งประเทศพม่าเนี่ยเรื่องมีทีเฮาส์เต็มไปหมดเลยนะครับทีเฮาส์ที่ว่าเนี่ยมันเริ่มมาจากการเข้ามาของประเทศอังกฤษนะฮะก็เริ่มมีทีเฮาส์เมื่อก่อนเนี่ยกินแค่ระดับชนชั้นสูงฮะต่อมาเนี่ยมันเลยเป็นที่นิยมมากก็เลยคิดตั้งแต่คนชั้นสูงและชนชั้นกลางแล้วชนชั้นทั่วไปนะครับพูดถึงวัฒนธรรมทีเฮาส์ของประเทศพม่านี่นะฮะก็เรียกว่าไม่ใช่แค่การมาดื่มน้ำชามันยังรวมไปถึงอาหารความเป็นอาหารท้องถิ่นการพบปะพูดคุยเป็นแหล่งแฮงเอาท์ของคนพม่าตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันนะครับเราสามารถเห็นมันได้ทั่วประเทศที่สำคัญทีเฮาส์ไม่ได้มีแค่ข้างถนนวันนี้ผมพามานะฮะเป็นทีเฮาส์ที่เรียกว่าเป็นระดับพรีเมียมขึ้นมาจะพรีเมียมแบบไหนจะเก๋ไก๋แบบไหนเดี๋ยวกูโกสนุกประเทศพาไปครับเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านและดีไซเนอร์ว่าวัฒนธรรมทีเฮาส์ในพม่านี่มันยาวนานแค่ไหนเป็นมาอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรสุดท้ายมาเป็นร้านแบบนี้ได้ไงที่ร้านนี้เลยครับรางกูลทีเฮาส์ตอนนี้เราเรียกว่าผมมาขุดคุยข้อมูลด้วยตัวเองคงไม่ไหวนะฮะวันนี้เราไปอยู่กับหนึ่งในหุ้นส่วนคนนี้จะดูแลในพาร์ทของงานดีไซน์นะครับคือคุณมาย่านะครับสวัสดีครับคุณมาย่า Nice to meet you Yes, Thank you for your warm welcome Pleasure. Okay Just heard about you designer for this tea house. Okay. Let me talk about the concept of the tea house. What is concept is about? For me personally, I think design
is quite successful if you know how to mix and match very well. Okay. So essentially, the Rangoon Tea House is meant to be my take on modern Myanmar design. Okay. We've always gone with for Myanmar design, always gone with a very traditional take. No one took the very basic things and turned it into something design. But again, mixing and matching is important too. Too much of one thing may be too stringent. So basically, as I was explaining before, we have English Thornay chairs, Okay. juxtaposed against local Myanmar chairs. All right. Like you have to bend the layout like this one, right? This one is the Myanmar settee, the tea Okay. settee. So it's meant as a lounger. And then I did a modern take on it, meaning I made the color deeper. Usually it doesn't have upholstery, so I added upholstery. And then even the rattan pattern, I made it more modern and less traditional. And about some chair is designed from the old culture of the Myanmar, right? Yes, especially like that settee I was explaining about. So we just took a traditional tea lounger and we just gave it a modern twist, colors and materials. Also, we're using 2 chairs here to kind of, in regards to our heritage. So it's we have the British Thornay chair juxtaposed against, the Myanmar more modern local chair. So I think that those 2 look really good together, actually. I heard you are Finnish designer from the US, right? Yes, I used to work for a very famous designer in the US. Her name is Kelly Wursler. Kelly was Yes. Okay. You stay in US for 10 years. Yes. In Beverly Hills, right? Yes. Let's talk about the building we have visiting. This a second floor of the old building, right? Yes. How old is this building? The building is almost 100 years old, and it's there's photos of it I've seen from some people. There's a few lawyers upstairs. Okay, I saw the couple signature of this tea house. Like you have some movie to projecting on the wall. Yes, It's like yes. This have some specially for that. It's an old movie, old Myanmar movie. Right? Yes, old Myanmar movie, and if you walk in here, you will typically see old Myanmar Win-U movie, and Win-U is is a James Dean of Myanmar, and I'm such a fan, and he has more as an era revival, because we're using a lot of black and white here. We needed something moving as well. And you told me one thing is this mirror, everyone is like it, right? Yes, it's been a popular trademark, because if you sit at the 6-seater table and you go up and take a photo. Selfie. Yes, a selfie. Yes, exactly, which is a huge trend. Yeah. Then the whole architecture of the room is reflected in the mirror. Yes. So it's the highlight. Yes, the idea is that you walk in, the door is very small. I mean, it's just a standard door size of someone's apartment. We climb up on the stair, very narrow, yes. and then open the door. All on purpose. Yeah. All on purpose. Wow. So, and then we kept the ceilings high. We could have put in a second floor, but we didn't. So you walk in through a small staircase. You open the door, and most people are taken aback. You've done a good job. Thank you. Congratulations, and thank you for the warm welcome. Thank you. Thank you so much. สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณเท็ดนะฮะ เท็ดนี่ก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของที่ร้านกุ้งทีเฮาส์เท็ดอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารได้ Hi Ted. Hi. Thank you for your warm welcome. Yeah, no problem. Thank you so much for coming. Alright, okay. So we talk about the design already. Everything is very cool, nice, and atmosphere is really nice. So at the another part is like a food. Yeah. Can you explain the food in the Rangoon Tea House? What is all about? What kind of food in here? What I would probably call it is sort of contemporary Burmese food.
Contemporary. Yeah. contemporary. And Not so traditional. I wouldn't say traditional and I wouldn't say modern. Okay. So in Bangkok, for example, you have Nam, which Yeah. I think is a modern Yeah. take on traditional Thai Thai food. food. Yeah. So Okay. this is probably the step down. So you've got places like Bolan in Yeah, Bangkok, you know, and I would say, so what we try and do here is traditional flavors, Okay. but slightly more modern techniques. For example, this is our traditional Okay. dish, our This one? national dish, our Okay. mohinga, and it's a mohinga? It's mohinga. Okay. So it's fish, lemongrass, pea broth Okay. that we blitz up together. It's a very thick soup, Okay. and you can have it with all of these. Wow. But so you have, it's very similar to the traditional way, but we try and use modern techniques to enhance the flavor. We try and put more protein in. We try and change the complexities of the food, and with this is also another national salad, the tea leaf salad. yes. So we've did it this specific way so you can see What do you call it again? the tea leaf salad. Chili salad, yes. Traditionally, it's called lapato. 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 Okay. And we've done it this way so you can see all the freshness of each ingredient. Okay. And what we try and do here is to take the best of local produce and make it the best of it. So there's nothing here which is overly complicated. It's all stuff which you can have at home as well, but this is in a restaurant setting. Yeah. It's a little bit more. What my mother calls it is delicate Burmese food. It's just. I think what I have here is a mixture between comfort food, Yes. but also food that you can have in a more formal setting. And for the this is a noodle, right? Yeah, that's the nanjito. Nanjito. So that I would say is, it's the most different out of all of these. It's very heavy in chili oil. Oh, yes. You know, very crispy, crunchy, very rich. Okay. So if you like, you know, rich, spicy noodles, this is perfect to try. You go for that. And that for me, you can already tell that's my favorite. Oh, your favorite. That's my favorite on the menu, the nanjito. Okay. And the big one on the tray. Yeah, is, and this is again, you can see the theme of what we try and do. We try and put these things separately. So you can see, it's almost like a lot of people that come here, locals and also foreigners, have eaten Burmese food before. But this is just to show how fresh each ingredient is. So these are in fact, this, and this are all our best sellers at the restaurant. That's and go for that is a bun like Yeah. what is inside it? The So, chicken? so with this one, it's fried chicken. Okay. It's pickled vegetables, and we try and do some, you know, crazy sauces here. So we have condensed milk with chili powder and sriracha. Just you know, just something a bit different. I think the idea also with me is that I think I want dishes here which are hard to find anywhere else, and you might come and you might not like this, you might not like this, Yeah. but you might very much Yeah, love for this. that. So I want, and we haven't tried to do anything by half. We do everything completely to the full of flavor. So the key is for you to find which one is your favorite, and you will keep coming back for this. Yes. All right. That's a trick. All right. Just let's talk about the presentation of the food. Yeah. It's very good. And you directly by yourself or the Yeah, presentation? so I work with the head chef to try and, you know, the key for me is to make things, one, to make it appealing, but two, for you to be able to see what makes it different from other food you might eat. So traditionally with curries, you know, in any country when you have a curry, you combine everything, the rice and the curry and but with this, you can do that here, but to show you how different everything is. And the same with the mohinga. If you order it normally, what happens is you order the mohinga and you tell them what you want, and then they put it in the broth. Oh yeah. But whereas here, we serve it separately. So You do it by yourself. You do it by yourself. Okay. So just that added feeling that you've made it exactly how you want to eat it. Okay. And that's the idea with the presentation, to keep it simple. It's like you have to get your experience by yourself. Yeah. Wow. Exactly. Very nice. So can you tell my audience why to come to travel in Yangon or Myanmar? I think like this food sort of shows, there's just so much cultural diversity. It's insane. Okay. I mean, there are little bits of everywhere here. You go to Penang or you go to Calcutta, and you go to Bangkok to a certain, you know, with the pagodas. They're all very similar, and in a way, this is where everyone meets. And you know, just in this downtown alone, you have the Indian area, the Chinese area, you have the area where the Jews used to live. So it's just this big cultural
melting pot of food and of people, and even Burmese people all look different. Very different. They all look very different. Yeah. And for me, that's the thing I love about the most of living here. Right. Just the fact that everyone that you speak to has a different background, different cultural background. You can. So I think before Yangon turns into Bangkok in 5-10 years, I think it's a great idea to come right now, and also just to see what's here, and also because Bangkok is so close. Yes. It's so close. Very close. Very close. I think if I lived in Bangkok, I would come here maybe once a year just to see the differences and the changes. I think it's it's moving very quickly. Yeah. But also I think the great thing is that you have places like this and a lot of other restaurants and hotels where people are sort of bringing out their own version of what they think Yangon should become. And no one is right, no one is wrong. Yeah. But these are all the things which will make Yangon better and better and better. All right, thank you so much. Yeah, thank you so much. And I'll be back. Yeah, for sure. Thank you Anytime. so much. Thank you so much.